DC elaka kalaio himani obono deny khai borok notification dikha. Tini oro nukha without consult to ADC authority. ADC authority bai kunu consult khaiyawi oro ADC authority ni mungno dakha chwng joint team khaio hinai. Kai ADC authority bai nwng consult se khaiyawi nwng bai khe joint team khai mankha ba? Nwng to khaiya. Hwnkhe mo tinini andolon no omono rosa rinani kaisa kusol khaimani se mo kwlaio. Khe obono saka, nwng mono sposto khai tubudi. Nwng ADC ni NOC da nakha, no objection certificate nawi de omo declaration khaikha. O nogor panchayat khalainani. ADC elaka no khobwi. Khe ADC authority jeta borokno chithi rikha, mo mo elaka ani ADC elaka kwlaio with map soho khai rohorkha. Kintu obo bo borok deny khai, tini obo notification khaikha, aboni bo kunu jobab kwrwi. Hwnkhe ta kaisa kok wngkha, chwng nugo, protekta andolono, protekta Tiprasa andolon khaikhe tamo joto Tiprasa officer rohor site, Tiprasa police rohor site, Tiprasa, Tiprasa bulai thun, walai thun, ini rohor. Non tribal tang officer phaiya oro, non tribal tang police officer phaiya. Sir, je, tamo khelamo? Je DM notification rwna, a DM pho phaikha sir tini. O DM phaiya ko, oro tabuk nukjak phaiya ko bo. Phaiya. Bo no hearing ni dino protibad khaikha. Chini obo joto thangwi protibad khaibaikha. Bo khwnaya a dino. Baikhe bo khwnayawi wngkha khaikha. Oro kaisa ekta fake ekta oro team thangkha. Borokni kokno khwnayawi notification baikhe rikha. Oro parani borokno a notification hoi toni, o notification bai riya borok. Gopone sompurno. Sir, tamo sorojontro tongwi mano ungkulugo omo hai gopone. Abo khe sao tamo SDM, mane alka jaga training ri tongo. Tangwi training ri tongna se boro notification khe khai kwlangkha, ar training khe alka jaga. Authority nini SDM khe SDM phaina nangnani, with DM phaina nangnani. Sir, oboni yagulo DM bai malai na da? Abo DM phaikha oro chwng DM bai malai, DM se oro ma phainai. Tangwi chwng DM ni aro thanai, DM oro ma phainai. DM ni aro onek bar thangkha. Oroni joto chini civil society theke, bibhinno rajnoitik dol theke bono memorandum rijak kha. O memorandum ni kunu gurutto rikha bo? Important rikha DM? Tini bo bono omo o somosya no sristi khainai. Tini bo jodi omo no hostokep phaikha, tini o lama kasujak glak khamu, borok hoirani wng glak khamu. Sompurno government omo no porikolpito bhabe o somosya no sristi khlaio. Omo sompurno government dayi moni bagwi bono o somosya no sristi khaio. Omo kusole khe ADC no chikon rinani bagwi, khosor rinani bagwi, ADC ni map no teibo khosor ri chikon tete khainani. O Bisramganj ek somoyo mo ADC elaka tongmani, Bamfront ni somoyo mono tini general elaka khaijakha. Mung swlaijakha mo, Lenama hati tongmani Bisramganj khalaijakha. Kwbangma Tiprasa rokni jaga jera khas tongmani jor purbak no hajak baikha. Tai bwswk sojjo khailainai chwng. Oro rajnitik ya, tini rajnitik flag kwrwi oro. Oro joto Tiprasa tini phaio, bongni ha sekjakmani bagwi. Ang bo Tiprasa wngwi no phaio oro. Tebo phai tongo Khowai ni, tebo phai tongo West ni, borok kwbangma phai tongo oro tini. O choba o wngkha logi rinani bagwi. Omo chwng kunu din wngkoi maya. Sorkarni bwkhaktwi je kaisa protinidhi dol phai sokphaimani, bo tamo asas ri kwlangkha sir? Borok tabuk je notification, joint je declaration tumani, abo taisa rectification khaina pho, akoto DM phai sapaikha to chwng osposto babe swijakna nangani ADC elaka no twi chwng nogor panchayat khailaiya. Chwng general elaka no twi nogor panchayat khaina chini kuno apotti kwrwi, kuno apotti kwrwi. Kintu ADC elaka ni ek tukra jodi harnawi khaikha khai, abo chini apotti tongo. Sir, Oboni chini apotti. ADC authority ni bwkhaktwi tabuk bo obo hai khe je chini ADC ha, ADC ha no twlangwi nogor panchayat khlai manglak hinwi ADC authority ni bwkhaktwi kuno omo hai deputation ba omo hai kuno notification rijak ya kho tabuk bo. Abo khe tangwi ADC authority khe tangwi rijak ya bo? ADC authority joto somoi no borok nang kok khaikha. Nwng first te to nwng je SDM ba DM office te nwng mono ADC elaka no khobwi nwng je nogor panchayat khainani thang tongo. Nwng se ADC no sikang janokna nango, ang o elaka no khobwi, ADC elaka no khobwi nogor panchayat khainani nango hinwi. SDM se saimano, bo saimano tei map tongo bini thani, oro SDM thani map tongo. Bo tangwi abono jodi ADC elaka no twi khaikhe bo ADC authority no janokya. Moto sikokni samung. Moto khogwi sompurno borok siring siring khe bising twi khe chupchap khe khaina naimani. Tangwi borok DM, SDM tangwi government no janokya, ADC authority no janokya. Je matro saimankha ADC authority chithi rikha. Chini borom gwnang CM chithi rikha. Tabuk ADC authority ni bwkhaktwi abo hai tabuk borok to without notification, without no objection certificate, no objection kagoj naiwi no borok abo hai khe khogwi rikha hinwi je nwng je samani. Hinkhe tabuk borok o je khogwi riphano je final notification to wngwi thangkha, tang hinkhe 2025 31 December ni bisingo abo final khainani bagwi borok final notification rwkha. Rwmani yagulo tabuk ADC authority tabukbo tini 6 tarik wngwi tongo hwnkhe o ADC authority ni bwkhaktwi tamni bagwi tabuk phano kunu kaisa step naharjakya, government ni hoite ba officer phano inquiry khainai nungso andolon khai tongo public. Na, obo to nini tabuk to oro joint je team ni mane tabuk je borok declaration twi phaimani. Oro to obo to joint borok team se kwrwi kho. Da joint team kwrwi kho borok, borok ADC, ani kok khe ADC authority tamni bagwi aswk je andolon wngwi tongo, kwbangma notification bo mankha borok nichoi mankha. Notification rwkha mane borok nichoi khobor mankha. Hwnkhe tamoni bagwi ADC authority ni bwkhaktwi kaisa phano team rohorjak kho. ADC authority no, ADC authority no oroni DM, SDM office hoite tabuk bo officially kuno notice rwui ba janok jaya kho, chithi ri janok jaya kho. Tabuk suk porjonto officially chithi thana nangnai. Officially chithi jodi thangya khe bahai khe borok hini oro agogwi phaina ba ando bando. Thik tongo, abo to rijak ya kho. State government ni DM ni through. Abo DM ni through. Nini nogo ang thangwi khogwi kha.